Tere! Tänase tunni töö on jalgade joonistamine. Me joonistame suure formaadilise söetöö. Ja esmalt te peaksite valima selle kursuse kaasase, kelle jalgade joonistama hakkate. Kui te olete valinud endale sobivad jalad ja jalanõud, siis esmalt oleks tähtis vaadata, kuidas inimene põrandal seisab. Et enamasti siis seistakse niimoodi, et kannad on natuke rohkem koos ja varbad on pisut kaugemal üksteisest. Ja esimene asi ongi võrrelda labajalgade kallet horisontaaltelje suhtes. Kui te olete jalajäljed paberile paika pannud, siis peaks vaatama, millise nurga all on sääred. Kõikidel, keda joonistatakse, ma panen põrandale maha väikesed teibid sellepärast, et kui inimene vahepeal tahaks liigutada ja ära käia, et oskaks sama vabale tagasi tulla. Teibi jalad kinni. Sa tahad liigutada ennast? Aga no vaadates nüüd, kui suur on formaat, siis on natuke liiga tillukene see labajalg. Et ma soovitaks alustada uuesti. Number 1. Liimi paber korralikult lahumine. Ma ei saa joonistada, kui sa pead ühe sõrmega paberit kinni hoidma. Nii, võtad väga hea, väga nagu toreda suurusega. Siin on jah, kui sa hakkad neid jalgu panema põrandale, siis mõtle jalajälje peale. Sa võid sellele jalajäljele tõmmata keskpelje ja vaadata, et millise nurgal on üks jalg, milline teine jalg. Tahaks õrnalt saada sinu töö peale kohte jalajälge, mis märgivad ära, et kuidas ta põrandal on. Et kui ma sinna tüdrukut seal vaatan, kes seisab, siis tegelikult selle ühe jalajälje vasaku ja parema jalajälje vahel, et siin peaks nagu olema ruum. No ta ei seisa päris ninad koos. Et noh, et ma sinu pildi peal ei ole praegu kindel, kas seda ruumi on piisavalt. Et noh, võibolla peaks see natuke kõrgema. Nii, alustaks siis sellest, et joonistaks kaks jalajälge. Paiku paned need jalajäljed ära, sul praegu tundub, et ta seisab üsna paraleelselt. Aga kui ma seda tüdrukut vaatan, siis ta seisab niimoodi, et tema kannad on rohkem koos ja varbad on natuke rohkem sees. Põlve juurest vertikaali all on, kui see nina peal satub, ma arvan, et siit peaks nagu suurema nurga olema see sääre osa. Et kui sa siit seisad oma koha peal vaadad modelli, kui sa nüüd siit lähed vertikaaljoonega siia alla, et kus see osa ikkagi aseliselt täpselt labajala kohal. Et seda maksaks kontrollida. Sa peaksid võrdlema horisontaaljoonega, kui sa oma koha peal seisad, võtad pliietse horisontaali tüpna ette. Millise nurga on ikkagi see aukukeste rivi oli? Praegu mulle tundub, et see nurk ei ole vast päris õige. Kui sa võrdled, et kui peenikese säärega inimene on ja kui kõrge on siis tema labajalg. See nööristik osa, et seda võiks korraks vaadata. Ja nüüd mõtle ka kahele kannale. Kui sa vaatad selle kanna kumerus, siis on see üsna selline ümarlai. Sellel on nagu ringi ümbermõõt on suurem. Ja kui sa nüüd vaatad selle kanna kumerus, siis see on kitsam. Ma jäin nagu vaatama, et on saabas. Just sellepärast, et need ninad on hästi ümarad. Aga potastu puhul jah, võtaks teravamaks. Selle trukul, keda sa joonistad, on tegelikult mõlemad potased üks ja sama nuper. Aga ma sinu kõikki vaatan, et mulle tundub, et see tagumine potas on kõik suurem. Et mis siis nüüd teha? See on nüüd kaks võimalust, kas joonistad esimest suuremaks või tagumist väiksemaks, mis sa arvad? Lisaks sellele, et sul on vaja vasakut ja paremat saabast, oleks vaja nagu ühte numbrisse saada. Et mis siis nüüd teha? Ma arvan, et on vist lihtsam joonistada seda esimest saabast natuke suuremaks.
tagumine saavast hakkab siin väga ilusti tulema. Et anna natukene esimesele saapale suurust juurde, et siis nad lähevad, siis nad mõlevad ühest paarist. Siin peaks olema ka natukene nagu liigendatus, et mingi osa, kus on siis see vaba jala tervikuga ja siis see koht, kus nagu varbad hakkavad, siin tegelikult peaks nagu väike kumerus seda edasi anna. Siin on praegu see küsimus, et kuidas saada siit rohkem voldiliseks? Et jah, võtta julgelt need voldid sisse. Et saabas selle koha peal on nagu üsna konkreetselt ümber jala. Ja siit on ta sirge, aga see hüppelili, kes on oval murdumise koha peal, voldi tahaks juurde voldi saada. Ja teksad on tumedad. Et pilt valmis saab, siis tegelikult võikski olla, et sul teksa on tervikuna tumedad. Et ja selleks, et saada söötöö puhul nagu suuremat ja ühtlasemast tumedust, et tõmba ju need julged käega üle. Jaa, väga hea. Et siis jääb see tumedus sügavamaks ja rahulikumaks. Ja kui sa mõtled, et see on silinder vorm, et siis kõige suurem tumedus ei ole mitte päris servas, vaid võiks olla natukene servast ära, et siis ta mõjub ümaramaga. Et tekiks ruumilisus, võiksid sa natukene seda saabast täpsustada. Panna siia need nööriaugud ja natuke seda nööri täpsustada, et see siis mõjub seespool olevana ja selle jätta natuke lisatakumaks ja võib-olla seda jalga veel hooksava joonega välja tuua. Söejoonistuse puhul selleks, et materjali edasi anda, et anda edasi neid naha peal olevaid läiskid, et sa alguses võid panna siia julgemalt tooni peale. Seda võib ka natuke sõrmega laiali ööruda ja siis kustukaga puhastada see kõige heledam koht puhtavaks. Siin on praegu võib-olla palju seda võrdset valgust. Tumedus ei ootse meil siia välja. Siin on lihtsalt võtta ise enda oma käega. No nii isu tuleb vahel joonistada.